Ekipa Junta Médika no Ministériu Saúde aprova ona lista pasiente 50 resin ne'ebé durante ne'e pendente hela atu transfere ba rai-liur hodi halo tratamentu. Diretór Servisu Apoiu Diagnóstiku Terapéutiku Hospital Nasionál Guido Valadares, Vidal de Jesus Lopes hateten, ekipa Junta Médika ho Ministériu Saúde aprova ona lista pasiente 50 resin ne'ebé durante ne'e pendente hela atu transfere ba rai-liur hodi halo tratamentu. Maibé Governu Timor-Leste foin lalais ne'e maka asina akordu ospitál ida iha Malázia naran KPJ hodi haruka pasiente timoroan sira ba halo tratamentu iha ospitál ne'e. Prosesu Junta Médika ne'e transferénsia pasiente la'o. La'o, mas ita limita bazeia ba orientasaun ne'ebé mak iha. Tanba ita foin halo konkordánsia MOU ho ospitál ida iha Malaysia. Restu ne'e ita para hotu sambil ita rezolve problema sira be ita-boot sira-ne'e rona ne'e, sambil kontinuasaun ba prosesu transferénsia la'o nafatin liuhusi via Junta Médika. Aprova ona por volta de 50 e tal, hanesan ne'e, Janeiru to'o agora. Ospitál KPJ iha Malaysia. Klaru, nia lala'ok ne'e kan normál, aprova ona husi ne'e, enkamiña ba DNAS, husi parte servisu sentrais ministériu aprova, mak foin haruka ba. Pasiente sira ne'ebé mak transfere ba rai-liur husi idade labarik to'o idade avansadu, inklui mós pasiente matan ne'ebé durante ne'e pendente hela. Dala barak liu ne'e moras kankru ho fuan nian. 40% moras kankru, 40% problema fuan, no 20% ne'e sira seluk. Husi labarik hotu, la'ós joven de'it, husi labarik to'o katuas iha hotu. Balu ba follow up fali, balu kazu foun. Matan nian ne'e aprova tiha ona lubuk ida, iha prosesu nia laran para hein ba de'it. Matan ne'e kuaze depois de lima ka neen aprova tiha ona, aprovadu tiha ona para hein ba de'it. A não ser kazu foun tama fali ona Junta Médika. Mas to'o semana kotuk, matan kuaze aprova tiha ona. Aleinde ne'e, bainhira atu halo transferénsia ba ospitál iha rai-liur, ekipa Junta Médika ho Ministériu Saúde halo uluk komunikasaun prévia ka pré-konsultasaun ho Ospitál KPJ Malázia, nune'e haruka diagnóstiku pasiente nian ba Ospitál KPJ Malázia, hodi foti desizaun antes halo tratamentu. Maibé, bainhira Ospitál KPJ Malázia labele halo atendimentu ba diagnóstiku pasiente nian ne'ebé haruka ba, ekipa Junta Médika ho Ministériu Saúde deside sei la haruka pasiente ba rai-liur. Tuir dadus husi Junta Médika, antes ne'e pasiente pendente ne'ebé to'o agora seidauk halo transferénsia ba rai-liur iha 100 resin, husi númeru ne'e iha kazu foun no mós tratamentu kontinuasaun. Tito Silva, Aziña Lola, GMN.